Meqqar deg sin ufiɣ-k-id. Yiwen ulac-it. Ɣleq tawwurt-nni. Dagi akk nuɣal nettidir akka tettwaliḍ. Aql-aɣ akk yiwet twaɣit i ɣ-yewwin. Ur ẓriɣ ula d nekkini. Aql-aɣ nuɣal d wagi d axxam-nneɣ. Mi yella kra yellan, ilaq ad d-afen axxam n tɣiwant yelli. Xas ulamma yettaɣlaq, d acu ilaq ad nili yal tikkelt dagi. Axxam n tɣiwant yegra-d bla iɛessasen, yegra-d bla wid ixeddmen di lbiruwat-nsen. Aṭas i ɣ-yeǧǧan di twaɣit-agi d-yeḍran. Mačči d yiwet, mačči d snat. Akka, a sidi lmir. D anwa d acu i d as-yuran? Ayɣer d yiwet ad tt-id-nini? I kečč ur d-iyi-d-tenniḍ ara amek i d-teḍra i twacult-ik, yella kra yellan? Ay, teswiɛt-agi, ḥemdullah. D acu yettuɣaḍ lḥal imi ara nwali aṭas n wid yellan d leḥbab-nneɣ, aṭas n wid ixeddmen yid-neɣ, les collègues, ruḥen yiwen n rrwaḥ. D tagi d tidet, d acu tebɣiḍ ad nexdem, d aya yellan, ah? Akka, maɛlic. Di berra, amek tella liḥala? Akken yebɣa Rebbi kan d aya. Acu akk-iniɣ? Aṭas, aṭas i ibeddlen, tallit mačči am akken tella zik. Tudert ad d-tettuɣal. D acu, imdanen mazal-iten ttagaden, aṭas i yettagaden tuffɣa, aṭas i yettagaden. Wagi d lecɣal n Rebbi. Dinna ayen ilaqen ar tura, d imejjayen n tnefsit ad d-gren iman-nsen. Imi imdanen aṭas n wid yeččan tiyitwin, aṭas n wid yettwaṭṭfen di berra. Ur tettu ara, llan wid iruḥen ur d-banen ara. Ayagi d ayen i ɣ-yeḍran dagi di tɣiwant. Ad tettwaliḍ. Ar tura mazal ur d-banen ara wid iruḥen. Ssarameɣ ad ilin ddren. Ur cukkeɣ ara. Aman ssuɣren-ten acḥal d ussan. Ur ččin ur swin. Rnu tasmuḍi n wuḍan. Mačči d yiwet, a sidi lmir. Ddunit ur teshil ara. Tesɛiḍ lḥeqq. Ssarameɣ kan ur d aɣ-ttqasen ara yimdanen. Ayen i d aɣ-yeḍran mačči drus. Ma yella kra d-nnan ad neffeɣ. Axir ad neffeɣ wala ad ncewwel taɣiwant-nneɣ. Akken neɣ ala? Akka i yella lḥal, a sidi lmir. Ihi nekk ad k-ǧǧeɣ talwit, ttḥadar iman-ik. Tanemmirt, a sidi lmir. Ur nemmut ara. Anda akka i d-neggra? Kker. Acu-tt wagi? Anda akka i d-neggra yak? Mazal anda i ɣ-d-ẓuren waman. Lḥu tura. Ad nwali acu kan anda nella. Ad nwali anwa ad d-sfehmen tamsalt. Atan ad ttwaliɣ axxam dayen. Nekk iruḥen ar uxxam n waɣzen-inna. Drus aksin. Anda akka d-ggriɣ akka? Nečča, neswa, amek i ɣ-teḍra? Acḥal ad d-aṭas ass-agi? Acḥal ssaɛa? Ini-yi-d. Ula d nekk am kečč. Ulac acu ẓriɣ ar tura. Aql-i akken kan d-ukiɣ. Tin ad ttwaliɣ kra n wemkan tebɛid kan. Ẓriɣ anda ɣ-tawiḍ. Zemreɣ ad lḥuɣ. Ula d nekk. Teɛreq-aɣ tikli. Ini-as, nugi tikli n tyaziḍt, teɛreq-aɣ tikli n tsekkurt. Acu-tt akka tezribt-agi? Am nekk am kečč, yiwen uɛekkaz i ɣ-yewten. Kečč ad tegleḍ yid-s ar uxxam n waɣzen waqila. Neɣ ad k-yeɛǧib ara uxxam-inna. Lḥu kan, lḥu. Wissen kan d acu ara d-naf. Acu Rebbi yeẓran. Yiwen ur yeẓri d acu yellan. Ih, yeffeɣ-d yiṭij. Iha, ufiɣ-d isebbaḍen. Ur ten-id nekkini. Teẓgina. Ɣer kan wali. Kečč tettlusuḍ 40, mi wagi 43, nekkini. Tqis akkagi, d amawal-agi. Nekkini. Acu i xedmeɣ? D aya i yellan a winnat. Ṣafi, kečč ad telseḍ s isebbaḍen, nekk ad ttewteɣ bla sebbaḍ. Déjà, mi tufiḍ iman-ik telsiḍ iceṭṭiḍen-ik, ça va. Ih, acu i xedmeɣ? Bqi-kem lhan. Lhan? Bon, kečč ṭṭafar-iyi-d kan. Nṣubb d akessar-agi. Ur nerged abrid yettawi. Ttwaliɣ axxam ukessar-inna iṣubb mliḥ. Tebɛid. Tusma nekk d izimer. Tebɛet. Kfet les escaliers. Ṣubb ṣṣuṣma. Wissen kan anda nteddu d aya. Kečč i yeẓran. Mamma tura naweḍ. D aṣubbu yerna ɛyiɣ, ɛeddant 500 les escaliers d aṣubb. Atan dayen. Lḥu. Kan nekcem kan syagi. Kcem. Ay. Yalla. Dagi. Dagi si ṭṭaqa kan wala amɣar. Lḥu kan. Azul a lḥaǧ. Azul fell-awen. Pas normal wagi. Wissen kan d acu. Nniɣ-ak d axxam n waɣzen wigi. Ma d waɣzen, d acu akk i d-iwwin ɣur-i? Nekkni nufa-d iman-nneɣ i taddart-agi.